ya Twitter na mwogo to tweet ase at DCTV News inadhia toko ni kurwa sinsemo chama chingumbu anonsi simole tokoroka diaspora amago tunyara gwetera www.ndiztv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurigie imija DCTV. Obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kenyengima kwimokerera iguru. Obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereri akonye tutayenda umutimo kontwa goteba ingocho turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereri abono tiganda koira mpaka asito gugwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono okoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechi degike kumra isano obo chenu ni goboru bwenye nchomono asubogima bwao kurenda asawe tanaine nako ya chena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chirio koria na guchiria sibirengo bibwenerete nkokeanie amaruire ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatirana na banyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigererie omugusio ito mwanyagitingo ito inarito kirito kende korariri bwaga gatokuria na rida tokonye igori to kirito korari wende gakitomenye buya kemocha buna botambe ngo batabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aigandizi TV. Omurubulio kubwatia nigo kurigererwa nebigore byonsi nabakwaniri abantu baito bagusi ande hospia semo ono mo Bishop Samuel Momanyi okobaletera omurubulio bokana Nyasaye kurwase ya television yaito ya ndisi asomujobo songo kubali ganitole asema byabona selingana lya Nyasaye kurwase kitabu kya Luka 19 igongorandi aliase ekanisa yege chini Obedience Pentecostal Church of God na barabu baba kwanirie asomo nene takitako soma lingana lya Nyasaye kurwase kitabu kya Luka 19 lakini ndara soma nindagete to sabe elinde amasese ni wa Nyasaye anyale kuikira ande onsipi asole tikato sabe omuyana endo mochenu Nyasaye na kubakira singi njema mbiyabono na kubakira singi njomo tegereri oyoramo na inche asema mbiyabono na sabirenga kago chikotegerera lingana lya Nyasaye eligo sese ni abantu bao na indi liko bamenda chinguru omoneno nyale komokonya igotu asabira se Yesu oyoro motolia totebe amina. Asegetabu ekyo kya Luka 15 nemo ngosoma 19 nindete ko baletera abantu babere oyo moniga alengo monda ninde boigo oyo moniga alengo mutaka ibide otebanga na alengo muntu gete omonda
Urenge kweboye chianga chimonyinga na ichigatani ingia. Na kwegokia kera rituko asokoria. Na asegesiri kia na rengeo omuntu oyo momutaka ilietalia ya Lazaro urenge na amange. Abareta abantu babere asegetabu ekeiga kigetabu ekiaruka kegukwanira abantu babere. Biblia gotebanga na rengoro omuntu oyo mo lakini ekerenga kiana gyokorandia kwelituko lia rero nigo korenga noinyuru na Nyasaye ekero chinga kichiranyare koba. Tonyara gukumia se mechando yao tukumia se amangano konyara gwetera aya kera lituko noinyurwe na Nyasaye ekero chinga kichiao chiranyare goika. Mondo yake gokia sama tukamange mondo yakalia na konywa Biblia yotabanga igali kubeka chianga chimonyinga. Yani alikubika chianga chingi ya sobogi mabwaye akegokia niga alikulia kindi gyonse aligutaka ikiagera niga abwate chibesa. Biblia watebanga inse yayo muntu narengo nero lengo motaka. Baminto bane muntu tali wancha kobo motaka sobogi mobo tomenyete lakini nabakwenyora kobo motaka asenge encho enchirelia iboire enchira menyete nebinto binde mbire Nyasaye tigororo asenge encho koleta obonene bwaye. Muntu oyo bwegatani muntu oyo lengo monda akamenya sobogi buyanchete mono akego kiana kiringento akego kiana kirinjira nigale kobeka chianga chingiya ogendera chiroli chingiya nigamenyete chinyomba chingiya lakini oyo mintone ndete ngotebinga egento ngero ekemo atakoleta sobogi mabwaye. Number 1 ta musigete Nyasaye, number 1 ta muirogete Nyasaye, number nda ya kabere ta mumanyete Nyasaye elinda rubogi mabwaye akege na chibesa cha yabwate akegene nibo ya abwate akamenya buya Biblia otebana akamenya buya akego kya buya sobogi moboiga na inde boigo ya alia asegisheri kyaye Biblia nyara gotoletera omuntu nenero tare kwenyara muntu yo niga ali kuru kwa Lazaro lakini ninga nandira getengote ebirishini nyake ekero gosomi Biblia ye te chale tio mondo yo buna ali kurukwa nonye ni lieta ti ya moete ikiagera obugambi bwaye na mangana ye niga alenga senseye nabora abo muntu monene nabo twale kirigento lakini ngonye Yesu tali asobogi mabwao ajona mangana lebosa omonene amona abamaraika baigoro amone jeshi enene esugulikere tobogi mabwaito nabera abete kwa kiagero yo bwenseye lakini Biblia managotebanga na alingo obono muntu oyo mulengo mutaka muntu yo niga koru kwa Lazaro niga alingo mutaka muno ase niga bwate enchare nene enchara yendagera niga ali kugania kwegotia lakini takonyara ikiagera tale konyore ndagera Biblia gotebanga singe nchenga bunejo omuntu yo naende nabwata maute tiango turaligeria sinini ningi kiale kogero omuntu yatwara maute nabali gutaka kolia matunda tayanyore kiara tabwati besa nabali gutaka komenya buyali enyama ali ebinte bya bigwanza bikwaga chomobere lakini tale konyare kiagera ere nigale ngo mutaka Biblia gotebanga akabose mereti ndagera eyikuru kwa matoronge nigale wikaransa ashigishiri kelia onyara koewa matoronge nabora nyare kolia matoronga asobogi mabwao lakini ekerole na Yesu onyare koba moyo ekerole na Yesu igore nyare gokoigora moshani ninda tegotebi nte kamo ngachinga gichiga ikabanda babonsi babere bagakwa bunere kawaido gokwa koraroro Biblia gotebanga omondo yagakwa ekero mondo yakwite nonyo bwate bintebya nonyo bwata mangana maya nonyo likobeka chianga chingiya Biblia gotebanga agatinde kwa nimanyete nga nondo chabwe shole asema mbia bono iga nimanyete ngo itoro chi challenge chinyinge nago shabironya arego ntegerera buye kyagera aye Yesu natagete gukwana amonobo gimabwao motako ya kabomenye da subugi mobobe lakini egento gekongokia akamumanya Nyasaye tare gokorero ndibube akamosemera Nyasaye subugi mabwaye asikindi gyonsi alenge konyora nigale go shukuru Nyasaye kende gyonsi ukonyara go itira yo mongino oli ondigeretie hayo moga ko oli ondigeretie obugi mobwa menyete boreigo tawe chanda hayenyora Yesu subugi mabwao ikya
nanyale guchincha obogima bwao. Biblia gonte imaiso maroleiga ekerongo soma omugano oyo nigo ngonyara gwitigana soma nene ikiara matenga litukeli monko inyorunde litukeli monyasaye inkonginyorale. Mondo liaga kwane chianga chahe chigatani omondo liaga tige nibo yaye yonshi omondo liaga tiga enibo yonshi konyaro siria sobugima bwaye ikiara atarenge na Yesu ikiara atamanyete nyasaye na indinga nonye barenge no mutakolia ase enkayaye tamuchale titalindagere tali gutigane aliko ewa tali chianga chabuli to mondo lyomonda ekero tugukwana igoro yomonda no monto bwate binte binge no monto bwenyale de chibesa buyaga chete buya okoragera buya oranyale okoragendo kende yonsi Haleluya minama ya keroli nilibaga ikera litukeli mononyale kunyurwa haba malaika mba kunyure na igoro ya Nyasaye ninyale go kunyura Moshani asema ambiye iganinga netigo kwana monaye ingakaro mondo liakwa Biblia go kwana ngagatinde kwa buna montonde bwensi agatinde kwa engole kalemwa abantu bakamutindeka amangana ayakaera no motako ulio mumanyete Nyasaye imbu yako mumanya Nyasaye omusani ono ndigeretie imbu yako mwigina na kubikubugima bwa obwonsi ase Nyasaye ekyera litukondike oranyale kunyurwa sobugima bwao litukondike oranyale kunyurwa na igoro ya igoro ndegerera buyango tebye ningdete ngotebye mangana Lazaro kyera mumanyete Nyasaye tali kogosera montonde tali kuiba kinde kyonde talenge ko gotwale moko amoneli betwa sabantu bamwabo herekeli ale konyora na kigiyukalenge guisaneka amona kerokyo Ogima bwaye bokabobo kungu lakini akamumanya Nyasaye Biblia goteba nga guitiri sama tolialia ikyera tali konyori ndagire isaina sobogima bwaye hagatwara mauti asumubiro mugima asenge njama ute kera suira sumubiro mugima omonto niga gutyoka nende kera chakire gutyoka gisese cyaja cyana komomena Nyasaye na kurusia se gisese ejigo komene kerora mwigene Nyasaye na guturi korwa babisabao ekero bagubuchanda Nyasaye nagutabuli korwa sama bokabo Nyasaye nakwimukirira igoro akobike wikonyale korageramo n'abaruoti Biblia ontebinga oli Lazaro ekera kwete herata tindege tubuna abantu bande omonene namoetiriye tali koru kwa Lazaro ekiagara amumanyete Nyasaye naki Biblia ontebinga mbali negesho abakorekire ko babana ba Nyasaye ekiara mbaye wa Marieta asime chando yao omonene na kunyolete onene na kumanyete omonene na kumanyete bakelieta nonyene tukira asime tuye iga Biblia ontebinga Nyasaye naye manyete Mosumontolio Nyasaye kurwa Lazaro ekero akwete abamaraika bagacha bakamubugulia haniyo mutakole na Yesu n'abamaraika bagukubugulia haniyo mutakole na Yesu igoro nabego gushugulikera abamaraika bakamubugulia na kumoira Yesaya mpaka asege kubagia Ibrahim asege kubagia Ibrahim na omolembole asege kubagia Ibrahim na omoyobole Motakulia kagenda kabaroro akabase egekubakelia Biblia ontebinga nende egekege gaeta igole kanyara koigora amangana maya karolekana asomondolia ekeraligere ligora karora Lazaro asege kubagia Ibrahim ninda tengo tebia lia somolero nemechanda menene rororo no weito konene korororo bantu koba ikirongo takabale baonjoke lakini yatoka chinga kichaelire abantu koba wiko somolero no koliani maino obororobo nene bokanyoro mondolia obororobo nene bokaba somondolia kalera mono Keraligerelia akarora Ibrahim ikaransete Lazaro ikaransta sege kubagia Ibrahim akamana kumulera monogo teba Ibrahim akitoma Lazaro achofie kiara kia ya samache elinda kindioro memeruahe lakini tiyanyale kanedi kiagera enseme ikonya ya etire engakiyu kwangama ya etire engakiyu komoligeria Kristo ya etire unanayo kuna kwego kyane binte bibya ogokora chinga kingu ikachire orata keko gonchukana komwaliga ni Kristo sobogima bwao lakini teko nyalekana musani ndete gote byalinga na linde ekeronte gerete iga sema mbiya bono iga
omotakoria ekera enda sige kubagia Ibrahim akanyora omolembe oye nonyora omolembe kora mwegene Kristo nonyora obwanchani kora mwegene Kristo bogima bwawo mbochenche kora mwegene Kristo mondo liakalire ligoro ekera kwana na Ibrahim akamotebye ati konyarekana naenda kameke request yene ya kabere akabuli okobuli konde wa kabere akanyora bamuraba mwabo batano bali bamenyete ande nabarabu asubugima bwo kwenyara akatebye naenda Ibrahim gakyancho motome rasharo helinde anyane kurwesaba kule agenda chikobarandilia enjiri ya Nyasaye lakini naenda lingana ndilo likongokya Ibrahim akamotebya babanimbaro abwa sense onyemba kunyara koba iwera lilo limbanyale gochororo ababani babono nintu togende tukorandia lingana lya Nyasaye ando syasule lindo nyale wanja obugima bwao bunyale goncholelia bantu nabange bagende tekwegokya sobo ikobwense naro lira somo chobo songa bayisekewe bero shirimo yabakoro bonyaka abalebi nigo bayichira sebinyoro byeito abaiti nigo bayichira sebinyoro byeito nigo bagende tekwegokya sobo gimobo lakini nindete ko batebinga amatuko nale boshamabe ngonye toko mwegena Kristo sobo gimabu hao amatuko nale boshamabe oratake kwangama oratake koligia omolembe hamona abanyolire lingane lya Nyasaye lakini tenyalekana ndegerebuya asemambye yabono gokoboka omanyenga Yesu nakoroje bintu gendete gokora narolira abantu abange bakwerushi moyo abantu bakonyugishumo abana besukuru bagwehita bagendete kwerushi moyo ebirecha bigendete gotara sobo ikobwense bigendete goshiria abantu banyasaye gontene inayiga semambye yabono ndagereri chinguru chomo sunte ndagereri mekemebe eye konyara gosharia abantu banyasaye eye konyara kobashiria lingana linde likonyara kongoka kyongoki kegima hindiringa aliasege kubagia Ibrahim ha rasaro niga agendete kogoka rasaro niga aligeretie nere korugoralia ama tukonaike abato chandete toranyole libaga liokoligerelia magimabo ekero kende baraseme chando lakini etaike ke wange kyo oyo mindontegerete Yesu na wanjete na indi Yesu na wanjete kegima na Yesu na gani tio monyole chinga kichiga ole nelibaga monyole Yesu kora semeremo yao monyole Yesu kori kiremeremo okonyoro mosharo elindo nyale komo korere meremo matukama benale bosyo musani emechando nere bosyo kwale komanya bono mondo lialerete akalera kuya asobogima bwaye bwonsi cyana munigora yi amatukonsi ekerobogima bwao bwaelire asobo ikobwense igotobwate eternity for life and hell for life yani njirende bali baramuye ne Kristo nigo baramenye kale na kale mbebe mechando yense mbeba mangana makongo abanyolete yense mbeba mangana alia ababunete myoyo yabo ekyera chingaki cyanyasaye cyayikire asobogima bwao nindete gote binge mechando nere bosyo tegete gokora lingana linya sase mambi yabono ekero na kolete irabanta bababere nkobolinga ningora nyale koba ningora atake kobo monda hoyo konyara kwegokya sobo ikobwense otali gokonya bamwabo okoliye bintere bweka oyo tachareti goseni gora atake koba munarasaro oyo musigete Nyasaye emambi yabono Yesu natake tomoyo emambi yabono Yesu natake tebirangara libyao emambi yabono Yesu naganetie onyare kwangame ibibyao omwaliga nikigima asobugima bwao ndagete gosabamo nayando namanyire wakuro moyo bantu bagoitiro moyo namanyire abande bago sekereira singa njobo takabwao lakini ngokoletera nderuoti yechiruoti esimba ya Yuda Yesu oyo bweta makweli oyo uranyale gonchora obugima bwao onye koralinka noganetia masabo ninganetie onyale kosieka maisao elinde nyale gosabamo naye ngoletere omoruoti wabaruoti Yesu ochenjo bogima bwaito ero chenjiri bogima bwaito intuti tuarenge tuare konyora chinga kijinga bonechi lakini omonene
otoiro wanchiru tokorande lingana lya Nyasaye ningane tiobokayo lioraire bono iga elinde nyare gusaba monaye emechane yubwate ngusaba ndamonaye nindagete bono tonyare gusaba mokyoko bogo kwao igoro elinde nyare gusaba amonaye Tata siri talia Yesu Kristo na kuba kila singi nchuye mambi ya bono na kuba kila singi njomo tegere lione oyo tegere ile lingana liao na manyirengo iterare mechande minga sobugi mabuaye bantu ba musekere ile lakini ngo chiole ko muimokere lya igoro bantu ba muitiro moyo lakini ngo chiole ko momento osemelia abantu ba mwangire lakini yaengo chiole ko mwaligania una kwaligania tio mwana lyo musiru emechando yao Yesu ngo Yesu kerale bono obokongu bwao Yesu ngo boshigulikerale bono na igole chinguru cha Nyasaye chigotarasa nonye nase nyumba yao narulire chinguru cha Nyasaye chigendete goshigulikero bogima bwao tiga Nyasaye shigulikero bogima bwao tiga Nyasaye gokonye obe noborori obuya asubogima bwao otwaro oborori bogotebanga maene na inchina mororire Nyasaye mechande itigesira siri talia Yesu oburwairo butiga wene asiri talia Yesu ababisabaho kubagendete gochanda nagosabira simambi yabono omonena koimokie elindo yorageramo nabanda nabantaba nene kiera Nyasaye togusaba nigakoimokia abantu kurwanse elindo nyara kobaleta igoro twasabire asiri talia Yesu Kristo oyoro motorio ito twenstotebe amen. Oyolengamo naye ni akoro kwa Bishop Samuel Momanyi kurwase kanisa ya Obedience Pentecostal Church of God aliege chini nabasabiri bishibya bya Nyasaye korata kama sabo gukwana mona nje enamba ya ni 0726564332 enoti isano ibere isanemo inye isato ibere omonene tigago sesenie kigima nende gendera gusabera etifito yandisi yatoire libageli gago kwana lingana lya Nyasaye obuya wa Nyasaye bobamonaye Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkorbogusi neji county chito etanaine